Сӕрӕндзинад, хъӕддыхдзинад ӕмӕ хорз физикон цӕттӕдзинад, ӕппӕт уыцы хъуыддӕгтӕй Ахмед Ахметов ӕххӕст кӕй у, уымӕ гӕсгӕ сси ӕркаст Лучший по профессии-йы регионалон къӕпхӕны уӕлахиздзау. Ахмеды ныхӕстӕм гӕсгӕ уӕлахизмӕ фӕндаг ӕнцон нӕ уыд, цавӕр цӕлхдуртыл ӕмбӕлд йӕ размӕ, уый тыххӕй Гӕззаты Зӕринӕ. Так, понятно. Номер телефона ваш и фамилия. Все, ожидайте. Машина выезжает. Зынгхуыссынгӕнджытӕ цӕстыфӕныкъуылдмӕ сӕ хӕдтулгӕты цур алӕууыдысты, цӕттӕ сты зынгимӕ тохы бацӕуынмӕ. Цыбыр рӕстӕгмӕ хъуамӕ сӕрмагонд дарӕс дӕр сӕ уӕлӕ акӕной, уый та уый тыххӕй, ӕмӕ ахӕм ӕвирхъау хъуыддаджы алы секунд дӕр у зынаргъ. Ахмед Ахметов хорз хицау уӕвгӕй зынгхуыссынгӕнджыты къорды сӕргъы, афтӕмӕй йӕ хъус дары зынгхуыссынгӕнӕн-ирвӕзынгӕнӕн мадзӕлттӕ фӕткмӕ гӕсгӕ раст ӕххӕстгонд цӕуынц ӕви нӕ, уыимӕ бӕлвырд кӕны къорды цӕттӕдзинад. Ахмед цыппӕрӕм зынгхуыссынгӕнӕн-ирвӕзынгӕнӕн хайады кусы ныр дыууӕ азы. Йӕ куыст зоны, уӕд ӕй уарзгӕ дӕр кӕны. Ӕрӕджы сси ӕркаст Лучший по профессии номинацийы Лучший начальник караула-йы уӕлахиздзау. Я согласился. Сразы дӕн, бирӕ нӕ хъуыды кодтон. Фӕндыд мӕ мӕхи бафӕлварын, мӕ бон дзы суыдзӕн бацархайын, уыимӕ мӕхи хорз равдисын ӕви нӕ. Конкурсмӕ цӕттӕ кӕнын ӕнцон нӕ уыд. Ам канд теори нӕ хъуыд зонын, ахсджиаг уыд физикон ӕмӕ зынгхуыссынгӕнӕн рӕнхъон цӕттӕдзинад дӕр равдисын. Цӕттӕгӕнӕн мадзӕлтты рӕстӕг хъуыд хиуыл бакусын. Ӕнӕмӕнг арӕхсын турникыл хи сивазынмӕ, цас фылдӕр, уыйас хуыздӕр, афтӕмӕй. Ноджы ма ӕндӕр вазыгджын мадзӕлттӕ скӕнын. Конкурсы къӕпхӕнтӕй иу сӕрмагонд асинтыл цыппӕрӕм уӕладзыгмӕ схизын. Хайады зӕххы хайыл ис сӕрмагонд ахуырадон арӕзтад, мӕсыг. Зынгхуыссынгӕнджытӕ дзы ӕппыныдзух сӕ фӕлтӕрддзинад уӕлдӕр кӕнынц. Ахмед кӕй фӕуӕлахиз конкурсы, уымӕй канд йӕхицӕн не рхаста ӕхсызгондзинад, фӕлӕ ма йыл зӕрдиагӕй цин кӕнынц хицауад дӕр, йе мкусджытӕ дӕр. Сӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ куыстмӕ бӕрнон цӕстӕй кӕй кӕсы ӕмӕ хъӕддых кӕй у, уый йын тынг ӕххуыс фӕцис. Он очень стремился получить эту награду. Тынг бӕллыд ацы хӕрзиуӕг райсынмӕ. Ахӕм кусӕг у, ӕмӕ йӕ куыстмӕ тынг бӕрнон цӕстӕй кӕсы. Йӕ размӕ сывӕры нысан ӕмӕ йӕм тырны. Немӕ ӕрӕджы райдыдта кусын дыууӕ азы размӕ, фӕлӕ йӕ фыццаг бонтӕй дӕр бӕрӕг уыд, йӕхи хорз равдыста. Фӕнды йӕ алы хъуыддаджы дӕр хуыздӕр уӕвын, ӕрмӕст конкурсты нӕ, фӕлӕ куысты мидӕг дӕр. Нӕ хайады уымӕй хуыздӕр нӕй, уымӕ гӕсгӕ ацы хӕрзиуӕджы аккаг у. Ныртӕккӕ Ахмед Ахмедов дарддӕр йӕхиуыл кусы, цӕттӕ кӕны ацы конкурсы ӕппӕтуӕрӕсеон къӕпхӕны бацархайынмӕ, фӕнды йӕ нӕ республикӕйы кад бӕрзонддӕр сисын. Фидарӕй йӕ уырны, йӕ алы бӕрӕггӕнӕн дӕр ӕнӕмӕнг кӕй уыдзӕн бӕрзонд. Гӕззаты Зӕринӕ, Цъӕхилты Лидия, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.